Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size karşılaştığım bir problemi göstereceğim. Benim makinem çalışırken şöyle bir ses çıkarmaya başladı. Birazdan makinemi çalıştıracağım. Bu sesin daha da arttığını göreceksiniz. Ben bu sesin kesilmesi için yetkili servisi çağırdım. Sesi duyuyor musunuz? Evet, yetkili servis geldiği zaman tamburun ve şu dışındaki lastiğin değişeceğini söyledi. Bunlar ise çok eski bir makine olduğu için, yani 10 yıldan fazla üretim olduğu için bu makinenin üretim tarihi, tamburunun ve bu lastiğinin yeni üretimlere göre daha pahalı olduğunu söyledi. Neredeyse makinenin yarı fiyatına bunların ikisinin değişmesi gerektiğini söyledi. Şimdi ben bu videoyu niçin çekiyorum? Size servisten gelen yetkili arkadaşlar bana pratik bir çözüm gösterdiler. Bu tamburun bu sesinin nasıl kesileceğine dair. Şimdi öncelikle makinem çalışırken bu ses nasıl artıyor onu göstereceğim. Daha sonra ise o pratik çözümün nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi makineme çamaşırlarımı koydum ve size o sesin nasıl geldiğini göstereceğim. Başlatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çalıştırırken nasıl ses geldiğini de gösterdim. Hala bakın. Hem ses devam etmekte hem de tambur o kadar zor dönüyor ki çok sert. Şimdi bunun pratik çözümüne gelelim. Çözüm şu şekilde arkadaşlar. Şimdi sıvı sabun elimize döküyoruz. Bakın, ben bunu öğrenmek için bir servis ücreti verdim. Sonra sıvı sabunu şu şekilde tamburla lastiğin arasındaki boşluğa sürüyorum. Biraz daha sıvı sabun dökeyim. Her tarafına bu şekilde sürüyorum. Şimdi bu işlemi ne zaman yapacaksınız? Makinenizden ses gelmeye başladığı zaman yapabilirsiniz. Her zaman yapmanıza gerek yok. Şimdi yapalım. Bakın, hem kolay dönmeye başladı tamburum, hem de hiç ses yok. Bakın, görüyorsunuz, ses kesildi. Bakın, görüyorsunuz, ses kesildi. Şimdi tekrar makinemi çalıştıracağım. İçine çamaşır atıp göreceksiniz, tekrar hiç ses çıkmayacak. Bu kısımlarda bir kuruma oluşmuş herhalde. Ben tamburu ve lastiği değiştirmek yerine bir süre daha makinemi böyle kullanmayı düşünüyorum. Zaten 2-3 çamaşırda bir, ya da mesela uzun süre çamaşır yıkamadığım zaman bu ses geliyor. Sizinle de bu bilgiyi paylaşmış oldum. Şimdi makinemi tekrar çalıştıracağım. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra makineme tekrar çamaşırları koydum ve tekrar çalıştıracağım. Siz de o sesin kesildiğini, tamburun artık dönerken zorlanmadığını göreceksiniz. Şimdi başlatıyorum.
Bu arada videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayınız lütfen. Aşağıda abone ol butonu var. Ona basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zillerini açıp bir sonraki videolarımdan ilk siz haberdar olacaksınız. Gördüğünüz gibi makinem artık zorlanmıyor. Hiç ses gelmiyor. Bir de makinenizi çamaşır doldururken tamburu çok fazla zorlamayacak kadar çamaşır doldurmanızı öneririm. Evet, benim videom bu kadar. Vereceğim kısa bir bilgi umarım işinize yarar. Ben bu bilgiyi alabilmek için bir servis ücreti ödedim. Size bu bilgiyi burada bedava sunuyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın. Diğer videolarıma da bir göz atın isterseniz. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.